God, oh my God. Ideghi, I mean, I heard what they said. Are you serious? My darlings, why worry? All I need you guys to do is just finish your secondary school. Ma vbe daddy wa, ima khian make sure wẹ the highest level ne uwa sẹ vbe university, ima khian rhie uwa sẹ, okay? High five! Woo! High five! Whoa! That's my boy! My love, I hope I've spoken your mind. Kpọlọ sẹ wẹ ta ni. Kai! Ugbẹ. Sir. Saro. Yes, sir. Mo ni ye ra. Wa wa ma ye school. Wa gha finish primary school wa nẹ, finish secondary school wa nẹ, wa ma wa America, wa na ye the rest. Me and your mom. Oh, you're welcome, my love. Wow, that's my boy. Anyway, baby, it's lunchtime already. So, gu mwẹ wa rrie kitchen, ya microwave right. Food is ready, so do a microwave. Of course, my baby, let's go together. Together. Oh yeah, let's. Ah, ah, that is girl. Yeah. Oh, baby. Baby. Oh, my word. Come. How you doing? Baby, are you here? Yes, sir. I know, but ọna ne uwẹ na wa gie now, you are all smiling. What's going on? Dear, just guess something. Ah, baby, come on now, you have to guess. Ah. When you come away, now anytime you really have my idea, you must to guess. Guess something. They gift to me. Man, I can't do it. E ka de gift nuẹn. Udi moto mẹ. Ẹ moto fi ni. Can you tell me enough of the guessing? Just tell me. Okay. Thank God for everything. Mo Osanobua we ya fẹ fẹ. When one of my friend Austin now. Austin. Yeah, yes, yeah. Austin, ni ka ma wẹ that we, okay, I'm a contract with him. No, 11 million contract, yeah. Yes. He was office here, I don't know what he. You know what he was office here. Iran wa sign. Oh my God! Daddy, Daddy, That's my Oh my goodness! Baby! No, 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 don't tell me the contract of 11 million naira. Yes, I know. We have it, but, Hey! Oh my goodness! Congrats, my love. You know what? We have to celebrate this. Really? Let's celebrate this. Let's go. Let's go and celebrate this. Let's go! Baby, let's go. Oh my God! 11 million? That's too big. Ẹkpa wẹ tie na wẹ ya ru sẹ lọ. Iran mu wẹ rre, mu wẹ rre. Ọni, nene eto, ọ vbe do khian mẹ wan kẹn. Ah, ah. Ọ ma de ya igẹ na. The girl wa feel say, ah, but ma, I don't like the style now. Even the hair, ma be like it. Wẹ wẹ ni ru na? A rhan ẹn na. Wa rhan ẹn die, wa rhan ẹn. Iwe tu a rhan ẹn. Vẹ na? Yes, yes. Ha. Deni he you? The former one, u ka wa ru ni. Tomorrow, a mu wẹ a rrie wa wẹ that former one is okay. Ni repeat ẹ. Yes. Mẹ wọ ni ma. Ọ ni mu sẹ gbe na, mi na gie ọni na. Ọmọ ya wa, ya vbe, ọmọ ya tie ovbi ọkhan na nọ do gu mẹ wẹ. Wẹ na wa do gu wẹ. Home service wa do gu mẹ. Yeah, owẹ sẹtin ra. Ọma o, that's what you want. Yeah. We get na sober. Man. Honey, ah, get ya no emotion. This our own why problem you win. Eh? Ọmọ no mind, na be annoy no sunu. Let us go. Honey, la wo wo, la wo vie nia. Ha? Gigi yo wa so. Amẹ no sober get ya, get ya no. Ọ vbe mu ekpo mọ obọ. La wo wo. Give my hand, call her. No, honey, honey, mudia, oh baby, mudia nẹ la, oh, hey. Osanobua wẹ na rhie iyobọ ne ọmwa ne ẹmwẹ iyobọ. A vbe nọ ẹn, da ma dobọ rhie iyobọ ne ọ gia vbe he ne ọ sunu. Maybe to bibi odẹ. Wọn la wo wo ni la o. Ke ya nọ. Just because I understand where the truth. Honey, please. But I don't need, I don't want to offend you, which you know that very well. I know, I know, baby, I know. Thank you. Vbọ sunu vbe ọmwa? Epa, vbene uwa miẹn mwẹ na, I mwẹ eke ne I rrie, I mwẹ eke ne I ke dee. I mwẹ eke ne I rrie, I mwẹ eke ne I ke dee, I mwẹ eke ne I ke dee. I mwẹ eke ne I rrie. Agbọn da rre o, agbọn da rre. No, ọna problem wẹ. Na mu ọmwa na ma ẹdẹ na ma rrie owa. Ọni ọ ma mu osisi na, okhuo nọ nian, mu vbene ọ suẹ. Egbe mwẹ kene a wa si amwa nọ. Nọ ma rrie owa. Ekhọe sẹ vbe ya wẹ ọni na, ọ do tẹn mwẹ nọ. Gia mu a rrie owa, eso wa nọ ta, emwi na vbe ya rrie obọ nẹ. Lare, la moto. Wa sẹ wa gu ma guan wọn. Padi la moto. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ ọnii sẹ. La moto now, that's okay. Wetin, wetin, Baba? Wetin, wetin, Mummy, wetin, wa wetin? Wa wetin o, wa wetin? Wetin? Mẹ ma understand wẹ. Eh? Since wa wan, I know what I was no, ẹ gu wẹ tama mwẹ, abi? Honey, ya hama wẹ dey comfortable with again, ma mu a die owa na. You were told. How can you just bring a total stranger to our matrimonial home? I'm no longer comfortable with her. Let's send her away. Okay, okay. U bẹghe wẹ na. Okay, but isi avbe problem na ya fẹ na na. Ẹ wọ ọmwa ne ọ wẹ na mu ẹre vbe odẹ. Okay, now, wẹ wẹ na mu, okay. Ovbi ẹre sẹ emwa nẹ. Ya help ẹre. Honey, I know. I know wẹ imẹ wẹ na muẹn. But mo vbe hama wẹ na wẹ ima i gualọ vbe owa na. De te imẹ wa rẹn vbe dee, ima wa mu igho nene ọ ya mu owa ne ọ khian. Eh? Imẹ, spirit mwẹ ma de mu at all. I don't know why, but I can't deal. Okay, dear. Avbe rooms ne ọ vbe owa na, a vbe biẹ ọre. A vbe biẹ ọre. Leave this girl alone. Zọbọ. Eh? My love, please. Carry igho ne ọ ya mu owa. Let her go. Eh? Ima i need ẹre. Iye. Eh? Wẹ gia help girl na. At least, avbe domestic work, avbe iwinna owa ni, ọ vbe gu wẹ, ọ vbe assist wẹ wẹ. Eh? Ọ vbe assist wẹ now. But wẹ vbe check ẹre. Eh? Fine, fine, if you say so, but I just wish you can just leave this house. It's okay. Everything will be alright, huh? Jesus. Mọsigho. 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 Vbọ na vbe gbalọ? Vbọ ne ima na rrọọ? Ọladian. Wẹ mọ vbe owa na do vbe palọ? Mẹ ghẹ ne ọ vbe wa miẹn mẹ. Mo ni dẹguẹ na hin na. Iko ni diba na dẹguẹ. So, ọ vbe gan nẹ dẹ na, ni si gbe na. Ma ni gbegbe dẹghe vbe gbuẹ. Mo ni kha na, from today, mo ni dẹguẹ ne ọ wa yọ na. Mo ni khama wẹ na. Mo ni khama wẹ na. Wẹ sẹ. Mọsigho. Mọsigho rre evba. Mọsigho. Ah, lala rre. Ena. Wẹ na miẹn osọkpọn ne u viọ yọ, vbe na khin, vbe owa imẹ. Okay. Epa do ẹviẹ mẹ wẹ, e ya tọn gbe ne a rre evba vọ. What? Anyepa? My husband? My goodness. Honey! Baby! Jesus Christ. Honey. Ọmọ si igho wọ dẹ na vbe resort na ni. What's up? Ne wa tie mwẹ ba. No, they no wrong ibu kpọnọ yọ ye. Wẹ emwi rhọkpa ma rrọọ gu emwi ne ọ yọ. I can't believe this. I ma bẹghe emwi ọkpa ne ọ rrọọ, mudia o, a slave ọghe ima nọ. Uguan ma dia nọ. Wẹ vbene ima miẹn mu ẹ, so I can clean it up. Ẹ mudia o, nene madam vbe ye knicker and top. A house help wa vbe dress vberriọ. A ghi ye madam. Dear, stop this now. Irẹn emwi ne u think. Irẹn emwi ne u think. Ẹ rriọ dear. Dear, that's okay. No, baby, stop, stop, stop. This is so wrong. But emwi ọkpa ma rrọọ with ukpọn ne ọ yọ now. I'm not comfortable. It's okay, dear. I'm not comfortable. It's okay, please. Dear, it's okay. Just stop, it's okay. Stop. That one is a, I don't know why you should be buying dress for a name. Osazẹ ne ọmwa ne ọ sẹ mwẹ. Ẹ yo, vbene u ya lẹ fi mwẹ nẹ yo. My brother. Mẹ irẹn ghe ya wẹ ne I khama wẹ ya kpa uwu kue. A rhie ọkhuẹ nẹ vberriọ vba, a ye khẹ. Ẹre mẹ wa tie driver na wẹ, wẹ Uyi, wẹ pa, Uyi don move. I da fua, ya i khẹ. Ah, wẹ, yọ ke ọ ye sha. Sa wẹ, sa wẹ do miẹn egbe, abi egbe nẹ. U ye ma ta na ni tama wẹ vbe ọghe erukiẹ na. Yes, yes, yes. Isu ni gha desọe uti na wẹ ọ mwẹ girl ọkpa ni ma ọvbokhan mwẹ miẹn vbe odẹ. Okay. Oh, una wanna dey stranded, something like that. Thank you very much. Get my brother. Yeah. Wa package ọvbokhan ni. Package, eh? I understand. The package one. When we get now, we are me, I was on one of your one. On a very good day, then one day, and I was here, who pursue, now I will get. I will shopping again. Ivbi gele wẹ shopping gele wẹ, egbe na wa fi werriẹ. Wẹ, ọkhọ ọmwa ne ọ ka vbe ye nọ ghẹ, ọ ka miẹn uwa nẹ kherhe, wa ghẹ nọ egbe nọ draw some tattoo lele na. Mẹ wa do viẹ package ni na, my bra. Egbe na wa fi werriẹ. Issue ni ẹ, ọ ka si owa mwẹ. I'm telling you. Iya yi nu na wẹ shopping na, nu na rhie aro lele na, ẹ ta wẹ vbe rre ọvbokhan ni na. No, we are worry. Agba ku wa ni kpia. Wẹ sha, I na wẹ wa ghe, wa vbe package gbe. Ọ bu wẹ ta rrie ọ. Ẹ ya sẹ dia. Ah, wa rrie vbọ. Wẹ na rrie vbọ ni igue rọ o. Iya, Osazẹ. Wa rrie vbọ. Vbene ọvbokhan Moses, ọ gua lele, I rhie ra wẹ ẹghẹ ya. Ẹ de ru ye okhuo vbe ya o, ne ọ na rrie vbọ. Imẹ ta ghi mẹ a rrie okhuo vbe ya. Irọ o, obọ mwẹ rre owẹ, mwẹ rre Osazẹ, wẹ ọvbokhan wẹ wẹ. Uyi ọmọ wẹ rrie, uyi ọmọ ọdafẹn mwẹ rrie, irọ. Ẹ ti sunu ni, a sọ wẹ ọ rhirhi, a sẹ ti sunu. Wa sẹ ọvbokhan ya re. Wa rrie obọ ẹre, wa ru obọ ẹre na, ma si a de. Problem, problem. Avbe ya viẹ yọ rre iya. Da wa vbe sun wẹ ovbi ra. Ya wẹ ni mu ọ ru tọkpa eke na, iri enu isa vbe da. Olodian. Oh, yeah. Oh, yes, oh, madam. Gualọ wẹ ka si isi ko wa. Isi ẹ ko re. Isi ẹ sobọ wu wa wẹ. Ulo, te tu la je. Yeah. Ite oni mi, ma ite oni ma ta. Lahọ, ẹgẹ sọnọ. Ọ na sẹ nọ. Rhie mwẹ, ọ cha owa. Lahọ. Ne u na rhie ọmọ ta yi na, ẹ o khian gban nọ ba. Ne u ya rọnmwẹ ọtẹn mwẹ ne kherhe. U ma ho ẹvbo condition, ẹ ọ ya mwẹ do a fi imọto lele ọtẹn mwẹ ne kherhe. Obọ ne a ya mu ọtian aro ọmwa ovbi ọmọ, ẹ u ya mu mwẹ. Rhunmwuda ọnii, u khian tọtua akpẹ. A la vbe odaro khian mwẹ. Agbogun. Ọnia khin, go straight to the point. Vbọ khin? U wa ma, rhunmwuda erhunmwu i te mwẹ bun gbe. Madam, ẹko mwẹ na, ẹ ziẹn mwẹ. A ma bẹ extra store ye uwẹ ẹre, ra deep freezer, ra cupboard, na viọ extra ẹmwẹ yi, ẹrọ, eya wa open ye otọ. Ẹmwẹ ne I ho ni tama ruẹn, emwi ne ọ soso mu mwa aro, ne I ghi do a miẹn vbe imina, ẹ i ho ni te tama ruẹn. Ẹmwẹ ọvbokhan okhuo na ne u ye obọ na dọ vbe owa. Ọmọsigho. Ukpọn wẹ ma bọ mwẹ. Ne do ya wẹ khian okhuo ne ẹmwẹ ọdọ. Ẹ ọ wu wo, ẹ ọ ghe miẹn mwẹ o. Vbene ọ ya mu egbe ọkhan ni kẹkẹ na fi da nọ sa ye egbe. Ọ khian gberra mẹ, mẹ tobọ imẹ, I ru emwi okpia. Da, aro ne ọtẹn mwẹ ya ghẹ na, I mu ẹvbo miẹn wẹ etọ ọtẹn mwẹ ne do asọn a gbe a gha ye uhunmwu, ọvbokhan ni a khian gberra ẹre, emwi ne ọ yọ. Agbogun. U la o. Ọmọsigho ni mẹ ru ye obọ na. Ọ do miẹn imẹ ọdọ. Ẹ ma wa ta vberriọ sokpan. Ẹ o, ẹ sunu vberriọ. A wa mwẹ wẹ mwẹ gbe. Madam, ẹjọ ni muẹn. Ibiẹka na miẹn na, ne ọ ma wegbe ye ẹjọ nọ ẹziza, ẹziza, iran khin, ẹziza. Iran ẹjọ te ta wẹ, ẹ dẹ ne ọ khọkpẹ akhọkpo. Ibiẹka na miẹn na, ẹ miẹn ẹdẹ ne khin iran. Asọn eva uvẹ ota. Iran gha winna, ọ ye machine na gbe ga ini nọ pọpa mẹ. Ọ ta ta ta. Eni iran winna. Ẹ ti ogbe vberriọ ni. First year da fọn lẹga, ẹ i wẹ ni ta. First year. Guarantee ẹ. Guarantee ẹ. Guarantee ẹ. 100 over 100. Agbogun rhie evbare nẹ. I ka ene, ka ene, odẹ owiẹ, fa, fa owiẹ. Ẹ tọ amẹ egbe mwẹ nian da isi amẹ. Sokpan, ọkhọ esoso uwẹ ko mwẹ. I ma de ohanmwẹ gbe ni. Ẹha mẹ, Ọmọsigho rhie evbare nẹ. Ọna kpahọ, Ọmọsigho a rhie evbare mẹ. Ọ fi evbare gba ha mẹ vbe ẹdẹ. Ọ ye ne rhie ukhiọn mwẹ. Ẹko efu mwẹ. Ọ wa vbe fian ẹn, ọ wa va eva, ọ rhie aro. Nọ rhie mẹ, I ma ni do si ẹzọ. Ọna, owa na, ọmọ ya nọ ru ẹko, ọtẹn ruẹ a biẹlẹ ya na. U te fafa, gbera ne u gu ọre security lele uẹ. Ọ wa tọ, clear road, clear road for mama. Ah. Ọ ma laghe, ọ ma vbe gbe mwẹ. Bag na wa tua. Micah. Micah. Oh, guy. Wa hin, mẹ wa si ẹnẹ mwẹ sotọ. Ọse mwẹ egbe wọọ mwẹ. I ma emwi ne ọ ghi sunu da owa mwẹ. A owa mwẹ wa fi werriẹ. A i ghi gie, a i ghi gba zio zẹ vbe ọdọ vba mwẹ. Ikpe iye wa wu mwẹ. Huh? Ọghe ne ọ hiọn. I don't know. A i ghi de te vbe ogie ke ne ọ ye, ọ wa wa guan ukpan, ọ wa ukpan, ọ wa gha ban, ọ wa nag. Ọ si vbe la wo fo. Yẹn te vbe zẹ mẹ na. What do I do? Because I'm confused. Sẹ, ẹ vbe sẹ mobọ rọ ni a rre nu. Sokpan erhunmwu hia gui na. Wa na erhunmwu ẹghẹ ya. Maybe ọmọ vbe leke nọ ivbi emu wo nọ hia fi ẹkhọe wẹ de wọn ikpia ni emianmwẹ ni, emianmwẹ ne iran huọnmwi. Iran wa mu okhuo nẹ vbe, iran do aro ne ọ rre owa kpakan kpakan. Wa mu ye erhunmwu. Kẹ ne okhuo ne ọ rhie zẹ yo ẹre, na bi biẹ okhuo ni kpa ye egbe rre, ne ọ degbe bu wẹ a dee. Ọnii kpa ne ẹre ni tama ruẹ, a vẹ sẹ rhọkpa ẹrọ, u wa na erhunmwu ẹghẹ ya. Osanobua degbe fi ẹkhọe werriẹ, ne ọ bu wẹ a dee, ne u vbe irẹn mwẹ okhuo vbe owa. Mẹ mẹ dẹ avbe ikpia ne I wa miẹn na, iran wa mu okhuo vbe irẹn vbene ọ rre owa ghi ọre. Mẹ mẹ dẹ, mẹ mẹ dẹ iwinna de huẹnmwi. Osanobua rẹn ruẹ, wa na erhunmwu. Wẹ sẹsẹ. Sẹ ọni sẹ mu ẹdẹ mu ẹvbo. Mọsigho, kpaegbe. Lẹyọ, lọye. Mọsigho, vbọ ru wẹ? For some time now, ovbi ẹre uvie, wa le evbare, wa vbiẹ vbe uko ni, wa kpolo, wa vbiẹ vbe eke ne a kpolo, wa ọkpọn, wa vbiẹ yan kpọnmwẹ uwọ. Wa vbe ghe nian, evbare u le vberriọ, evbare giẹn otọ lua. Vbene ya do degasi ye ọban, u mu ẹre ye owa, wa do avbiẹ emwa na. Vbọ sunu? Madam, I ma emwi ne ọ i wa ru mwẹ, orhiọn i wa ni mwẹ, ovbi ya yọ rre ya khian kpakọn. I must ka bi nẹ, ikpẹkpa wa ru mwẹ, orhiọn i kue mwẹ, orhiọn wa ni mwẹ. It's okay. Ikpa ru mwẹ. It's okay. First thing tomorrow morning, ya rrie hospital ya ru test. Adishe vbe mẹ. Ọkpẹ ni ke ru wẹ sin, irẹn wẹ ima da ẹre wọ kpa rre owa. Mọsigho, vbọ sunu tama mwẹ? Iran mwa, a madam wẹ I rhie emwi a rrie hospital vbe owiẹ vbe akhuẹ. Wẹ ne osisi ruẹ ba? Ne tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ na wa wa yọ vberriọ. Mọsigho. Ọ na ziẹn ziẹn yọ vberriọ, ọ ma. Mọsigho. Okay, ọni ọ hama uwẹ yi na. Ẹ uwa i tama mwẹ, u hanmwa mẹ, I do khu uwẹ fua owa na. Because madam, wẹ do khu mẹ fua, dẹgbe a rrie kerike die. Vbe ye didi ye da. A miẹn egbe ọre. Wẹ ne I khama na, a miẹn egbe ọre. Uhunmwu eke ne u rrie. Ẹ ke osi rhọkpa rre si ruẹ. Wẹ ne I khama ruẹ na. Ẹdẹ owẹ ne ọ wẹ ne u gun ẹdẹ ẹki, ọkpa ne u gun do. Wẹ ma ghi mẹ wẹ mwẹ wẹ. I wẹ mẹ wẹ nian. Ọghọ ni a ta na, ọ gha wẹ mẹ ma ta na. Madam, uko wa ghi wẹ madam ẹ. Ẹ? Epa. Wa họn mwẹ. Ẹ. Wa họn mwẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ẹ si rhọkpa si wẹ. Ẹ si wẹ. Ọmọsigho, I ma understand. The right ne u ya mu evbare ni le ye rre ne u na mu ọwẹ yọ, for what? Ẹmwata. The right ne uwẹ mẹ, ne uwẹ ya ghi mẹ, wẹ mẹ khian lako ni do le evbare, u na tu lẹ mu gha dee, u na ba do mu amẹ ye rre, the right ne uwẹ mẹ. Wẹ ma ghi mọ ghi madam nọ i rre owa na. Don't have your tongue. How dare you? What's your name? I'm just keeping quiet because of your condition. If not, ya rhie uwẹ ye ẹse kẹ. What nonsense! Madam, uwẹ vbe rhọkpa. Ogha gha tie uwẹ ye, ẹ sẹtin mu odẹ ye bulu. Really? Yeah, so. Anyway, I will let it slide. Reason because of your condition again. Yeah, wa wẹ gbe danmwẹ ne u danmwẹ na. Anyway, I can't even deal. Mẹ wẹ aruko ne ọkpa ma levba na, I can't do that. But don't try this again. Excuse me. I'll come cook for my husband. Excuse me. Eh? Excuse you. Ebo no zẹlẹ, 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 zẹlẹ. Na do ya rhie mwẹ ba wẹ. Ọ ye vbe zẹlẹ. Ke ti fuan ọghẹ. I can't even deal. Mẹ vbe nene a ru, mẹ kpa mwa, mẹ nene a ya ru, ọ vbe tin nẹ ban, I vbe tuẹ kua, I vbe mu vbe yọ, ọ vbe tin, I vbe yọ vbe mu. A de nẹ na, a mẹ mẹ a ya lele wu padà. A mẹ na, ẹ ga ẹ na. My love. Ẹmwẹ wẹ, ẹ rhie aro ruẹ yi, vbe a die owa. Wẹ hẹn wẹ, wẹ ọkpa ẹkan, ọ vbe khui ne imẹ kpe ke. Wẹ gha khui mẹ kpe ke rriọ. Ah, die, vbọ sunu na? Because irẹn wẹ, ẹ i rhie uyi, vbe a die owa. Na wo la o. Egbe owa na wọ mwẹ nẹ, I khian kpa, I sẹtin ya wu ye ọvbokhan. Ya kpa. Mẹ, ọvbokhan gbe sin. Ano? Ugbẹnvbe ọkpa ne ọvbokhan wẹ gbe mwẹ vbe owa na rẹn na, ọ ghi gele sua mwẹ gbe otọ. I na ya rhie, I na ya de ye uhunmwu ya sue emwi. Ọ ma fo ye evba. Ọ na suẹn viọ ekpa mẹ vbe ẹko. Vbe ẹko wẹ? Ọ viọ mẹ, viọ mẹ, viọ mẹ na wẹ, wa gbe mwẹ ua. I ma ghe ọmwẹ tin dan vberriọ. Ah. Iya. Irẹn ma ghe uwẹ amwa. Na sẹ na tama wẹ iran ma ya ma, ọ wẹ te iran gbe ọmọ ni wa yọ mwẹ ẹko. Jesus. Suẹn viọ ekpa mẹ. Suẹn viọ ekpa mẹ. Ovbi mẹ. Na vbe wẹ ọmwẹ tin dan vberriọ. Ukpo ẹ, ukpo ẹ, ukpo ẹ vuọn nẹ vbe owa na. Vbọ ye na? Ẹ, ọ ye solo mwẹ, ọ solo mwẹ kẹn, kẹn, kẹn. Jesus, solo wẹ. Jesus. Ẹ, ovbi iran gberra ghe. Ọ wẹ ne irẹn gberra palọ na, ne wa rrie palọ na, ọ kere. Nuẹn kpa, owi mẹ. Ẹo, ọ rhie ọghẹ fo ne owa na, die. Oh, honey, Remy. Aba ẹhun ni wẹ, lare Amẹzẹ, I ma khama wẹ, wẹ dẹrẹ egbe obọ kan rẹn. Really? So rhunmwuda ọnii, ọ na do avan nọ yan mwẹ? Ọnii! Ọvbokhan mẹ, uwẹ tie ọnii, let today be the first and last. Wa dọlegbe danmwẹ, u na tie ọnii, u fi obọ eva ye aro. Honey, gbe mwẹ obi. Wẹ gbe fi obi. Try it. Wẹ try next time, ne uwẹ gbe tie. Wa mi ya wa o. Idiot. No now, na beg. Hey, alakara ni. Iran gha gbe, eh? 2000 naira ya ke odọ rre. Mẹ khin vbe two three. Wẹ vbe khin vbe 2005, wẹ vbe ya mwẹ 200 naira per one. No, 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 ẹgbẹ vbe khin vberriọ, it's two five. Khin vbe two five now, mẹ viọ vbe two three, mẹ viọ vbe two three. Wẹ vbe khin vbe two five. Okay, you know what's gonna happen? Wa dẹ sẹ 200 pieces, eh? I viẹ a ba, ọnii gha your gain. Now. Yeah, that's it. But that's the highest I can go. Yeah. Annabella, go to the. Yeah. Amẹzẹ, so emwi ne I do tama wẹ na, ma nọ gberra first thing tomorrow morning. Please, Avbe igho ya fẹ ne ọ rre account ruẹ ni. You no transfer it to the account, you can send it go. But Tanaba, any moment from now, especially the last money you pay to your account, because account ni belongs to my wife, Omosiyo. If they ask you, I ma only be me restore me. So for now, you know, I got Omosiyo no manage any for now. So you know, please. Yahweh, yeah, honey, honey, honey. Honey, no. Honey, no, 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 you can't do this. Honey. Dear, emwa ni mu wẹ tie rre o. I te si iran nẹ sin. Avbe ne ọ miẹn evbiẹ. Avbe ne ọ miẹn evbiẹ, iran vbo yi? Zogbe. Ne I wa tie wẹ ba ẹre na, I mu vbe ta. Uwa rre. Wẹ de bọ ne wa rre, ma bẹ ti rre evbare. Ọna wa e problem ye. Okay, vbe uwẹ uwa ni nana, Ogbẹ. Vbe uwẹ uwa na. This was your problem. Eh? Wa gbe, wa gbe. Well, ọni mobọ rhunmwuda ẹ tie wẹ. So, eni ọni tie uwa ba is that wẹ, I ghi ghe vbene uwa na ye, ọ kherhe egbe, ne ima ya fe a na yo a fuẹn yo fuẹn rre. So, ẹre na wẹ ne ọ tie uwa rre. From today, I ho ne uwa vbe iwẹ, ne uwa viọ emwi uwa, ne uwa rrie boys quarter. So, I tie uwa ba. Honey, I ma understand. Well, I ma ya vbe boys quarter. What's no that room, room, room vbe owa na? Ẹ mudia o. Vbe imẹ sẹ abọ owa na, igho uwẹ rrọọ. Vbe imẹ khian vbe gbolu owa na, mẹ bu erha uwẹ vbe iye uwẹ, a khian na miẹn ẹghọ. Wẹ na nọ mwẹ wẹ ota ne ọ ma ma nẹ. Igho owa na kherhe egbe, ne imẹ kẹkẹ vbe iwẹ a dia. Ne uwa fi uwa wa rrie boys quarter. E boys quarter ne mọ vbe boy. Ẹ wa nọ. Ọmọ mwẹ, emwi ne I wẹ ya bọ mwẹ, ki mwẹ ya bi ma la wo. Ẹ ku ma rrie boys quarter la ọ. Ma like emwa na. Baby, wẹ wa ru ne uwa gbagba mwẹ, rhunmwuda ibu wẹ de buan. I wẹ ne u tie gate man, ne ọ viọ iran ye, ne ọ ya viọ ye obọ vbe odọ. Vbene ọ deba na, ọ miẹn ghe evba ni, a gbe isan rriọ, u rhie isan obọ, u rhie nẹ, ọ rrie odọ. Ẹn, uwẹ ẹ o. Ẹnẹ emwa na, ẹnẹ emwa vbe a tie emwa ma dan. Ne iran vbe a tie emwa ma dan nọ. I ka hama wẹ, u ma gbe, u ma gbe. Ẹ o, lare. Nene e boys quarter, ẹ o wa na ye. Ẹ fence na vbe gate na, ọ ye control nene owa. Ẹhẹn, wẹ a rrie odọ, ọ ma ye nọ. A ma bọ ye bẹe. Ogbẹ. Sir. Sarọ. Sir. Wa vbe iye uwẹ, wa rrie boys quarter. Odọ. Wa rre emwi a. Shut up, my friend. Go wa rrie boys quarter. Wa rrie emwi ka ya. So now, stand up. Get up, get up, get up, get up, get up. What's wrong with you people? Come, get out, get your bags. Ọmọ Ikuwa. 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 Boys quarter na wa na ya. Get out, my friend. Look at you. Egbe wa wọ mwẹ. Baby. Achọ, egbe wa wọ mwẹ. Tama wẹ, tama wẹ, u ma gbe, u ma gbe. Ẹ nẹ vbe do ya tie ọmwa dan ni ẹvbi ẹ kua, ẹ mẹ ye. I na wẹ ne iran rrie boys quarter. U dẹghe wẹ nia, vbene u ye vbe ma sẹ na nia. Iran ye ye la, la, ye o. Ke la o ye ni ẹvbo mu ya. Wa mẹ be ka ni emwi dan. La o, la o. Na, izẹ na wa rrie fo, ezi kere yọ unu. Ah, wa. Ọma o. Ah, egbe wa mu mwẹ, eku ya wa rhiẹnrhiẹn mwẹ, ivie mwẹ ya wa rhiẹnrhiẹn. Ẹ na wẹ a, ne I vbe a dee o, ne I vbe do gu wẹ. Ọ hama wẹ ne ọ i sunu that emwi ne a gha gualọ, ọ ye sobọ. Eya pepper soup vbe eke ne u ye gua guess ne u gu mwẹ guan. But ayọ ma viẹ, davbe ọ ne u gu mwẹ guan. Okay. Ọdafẹn mwẹ, ọ ye gele khuo ọvbokhan kẹkẹ ivbi ẹre, ọ khuo ne iran gha rrie boys quarters. Te owa, ọ ye ta owa mẹ. Ya ke emwa kpa, I la emwa, ya ke emwa kpa, I la emwa. Imẹ ghi re yo ẹre vbe owa vbene a ghi kpọnmwẹ ọkpa ne ọ ke ẹwọ mwẹ, vbene a ghe, a ghe baba, imẹ ghi re yo ẹre, owa sẹ mwẹ na lo mi. Mọsigho, Mọsigho ne ọ si mwẹ. Wa mu egbe sẹsẹsẹ, wa kpa wa na bu mwẹ iran dee, ghe emwi ne uwẹ do a tama imẹ. Oghọghọ nọ. Mudia o, u na gha mwẹ ebo ne u lo ne okpia ni, ọ gha mwẹ eke ne uwẹ na gbe okpia ni, ẹbo ni lo ẹre, eke u na gbe ya ra. Owa ni ne uwẹ na lo mi na, ne u lo mi ne u na lẹ lẹre vbene a ghe baba ne ọ lẹ yo lẹre na, wẹ rre evba gbolu. Vbe ọ vbe kan olu kan I do ghọghọ ma ruẹ wẹ owa sẹ mwẹ na hi oi? Ẹo, mẹ te wẹ ọse imẹ wẹ khin. Ọ vbe ye mwẹ vbe ghọghọ bu ruẹ a dee, mẹ ghẹ u ma dey in a good mood. Ẹo, lare o, okhuo na ne uwẹ guan ka na wẹ họn ẹdẹ, ọ si uwẹ nọ wa, ọ si mẹ wẹ khin. Ọ si wẹ khin, mẹ ọkpa khian te vbe gu ẹre guan. Why can't you put yourself in that shoe? Ibata ne okhuo ni gba ni, wẹ rhie owu wẹ ye unu vbene the woman feel ye. Mama, e wa la ẹrọ. I te wẹ ne I vbe van, ne I vbe gu wẹ share the good news. Since u ma dey in a good mood, ẹdẹ ọ vbe ya sẹ ma. Wẹ rhie na. Ya dẹgbe sẹ ma. Lare na, emwi ne I vbe ta ẹse na. Emudu wẹ a ma nẹ ya rre. Emudu vbe wa ma. Lare na. Lare. Lare na. Ao, ẹ ta vberriọ, ma ẹsẹ vberriọ. Ọkpa. Osanobua mwẹ lahọ. Ude te wa vbe gbe advice te nọ. Lahọ baba, ẹ ghi sẹ mwẹ egbe mwẹ o. Umu sunu na, wa wẹ daddy. Ma wẹ rre emwi rhọkpa. Stop. Ni dada rọ ni kua. Why am I? Where to where? Emu wẹ gbe o. Emu wẹ. Okay, yeah. The key, I'm driving. Wẹ. Ẹ driving no so no de. Hello, you ma understand. No, baby, the way I drive. Listen, ọmọ na kue ni drive ya wẹ. Èmi he ya wẹ a. Let's go. I ma mwẹ emwi ne I wẹ daddy wẹ. I know say una punish me vbenian. Osanobua. I ma mwẹ emwi ne I ru. Mummy, dede na hẹ ya viẹ mẹ ya sẹ. I ma wẹ ru wa emwi rhọkpa. Egbe mwẹ a i viẹ. Mummy, ọ sẹ mwẹ egbe. Ọ sẹ mwẹ egbe. Ne wa vbe Osanobua wẹ. Ọma, ọma. Ọ dia kue wa. Iye ha mẹ o, nọ rhie igho ni ma ya lele o. Okay. Honey, imẹ sẹ office wẹ nodẹ, vbe uwẹ a yo? Ah, nodẹ. Imẹ gha rre office na. Otọ ghe. Okay, okay, okay. Iṣẹ ẹghẹ ne I na ladian ya rrie evbare na. Uwẹ wa miẹn ẹmwata vbe uwẹ. Ee nọ. Honey. I wẹ wẹ iye wan gbe iran. Iran ma rrie evbare. Te wẹ do vba wẹ ne u rhie igho sẹ mẹ, ne I ya rhie ẹki ni le evbare ni mu ne iran. Ẹ o, dear, tama mwẹ, de ne uwẹ wẹ ne imẹ tama iran. Lahọ, rhie igho mẹ ya le evbare ne iran, lahọ. Ọ te wa ye ne wẹ ne ẹdẹ guan. Wẹ wa relax. Lare, iye mọ. Odi ọkọ wa ne gate man na ya call ebo igho vbe evba ne ọ ya kue ya lu wọn. Te uwẹ wa ẹre a? Uwẹ wa ebo igho na ya lu wọn ra? Ya call vbe odọ. Ne uwẹ ọse wẹ ne uwa wẹ gba, wẹ ne ọ ziga enu, ne u rhie ne emọ. Ẹ hu wọ vbe igue. I wa rrie igue a? I wa rrọọ ne I mwẹ ọdọ a? U ma ti koko obọ. Ẹ o, Mẹzẹ. Ọ na miẹn wẹ ẹse ne imẹ ru wẹ gbe mẹ na. Ẹ o, Mẹzẹ, ne imẹ na esu uwa vbe wẹ ye compound na. E wẹ na misbehave na. I tama wẹ. Vbene iran kpa fẹfẹfẹ, ne iran wa kpa. Okay, te tu wẹ outside this house. Wẹ do akpogbu mẹ na. Nẹ jẹ ma rhie 1000 wẹ. Imagine, e o 1000. Ọ wa I ma rhie 1000 wẹ. 1000 wa fo nẹ. Ọ wa fo nẹ baba na. Kpẹdẹ ẹ kan 1000 wa fo nẹ. Ogbẹ, dọnọ wẹ ya ọnii ghe. Mẹ wẹ ya ọnọ mama ni ghe. Ogbẹ mẹ ya, mẹ wẹ ya ọta ni ghe. Ogbẹ, Ogbẹ, no. Baba, dọnọ. Emwi ne I ye tama ẹn. Baba, ọnọ wa ghe mẹ. Emwi ne I ye tama ẹn. Wa bọkhọ yi yan ko. Bad eye. I tama wẹ. Bad eye. Bad eye o. U le iran ye owa na rre. Iran ke do gie oyi do gbe uwa ye owa na. Aba wo yi nọ. U le iran ye owa na rre. Vbene uwa miẹn ogbẹ eto na. Ẹ ya o kha ghe. Ogbẹ, ifan ogbẹ. I ka mina miẹn nodẹ. Ọ na piọn wẹ o. Ọ na piọn wẹ o. Ifan ogbẹ ma bẹ mẹ. Ọ na piọn mẹ o. Ẹ na o. Awa wa. Iye ọgbua. Efe na gbọn si yọ mwẹ gbe, la o, do khian ẹmwẹ o, Baba. Efe ne ọ rre ọmwa o na, amẹ efe ne ọ rre ọmwa o, Baba, ne u do khian ẹmwẹ o. Ọni la wowo, la wowo ni ma rrie na, wowo ni ma rrie. Wa, wa, wa. Wa, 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 tọ, wa, mẹ rhie, ọ rhie, ọ rhie mẹ. Ọ ma rhie nọkpa mẹ. I wa emwi ni ru. U sẹtin rre do lighi mwẹ owa rua. Kevbe imẹ ya hẹn, lugha rẹ da gbọn. Ijela o. Ọna, ọni, ọni. Ye ghi rrie, ye ghi rrie, ye ghi rrie o. Ẹ o, ọni, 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 hey! Ijele o. Ẹ o, ije, ije, ẹ o.